Nyob zoo noob xav. Nyob zoo. Npe hu li cas, nyob qhov twg tuaj ne? Npe hu Maiv no, xeem Thoj, nyob Mws Xeem Mws tuaj. Tuaj nyob hauv Luam Phaj Npas no puas xis nyob thiab? Tuaj nyob Luam Phaj Npas no los kuj xis nyob thiab tsis xis thiab vim tias tsis muaj tus hlub ne. Yog tias muaj tus hlub nrog nyob ua ke no tej zaum tseem xis nyob tshaj qhov no. Ntxim ntxim hlub li nej li muaj lawm pab los tsis tau na? Tsis tau muaj li os vim tias muaj cov yus nyiam xwb tsis muaj cov nyiam yus li. Yog li ntawd ces mam li nrhiav. Ces Facebook thiab tus npawb xov tooj yog li cas ne? Tus npawb hu yog 91639030 no. Tus Facebook ne? Facebook los Thoj Maiv Thoj no. Maiv Thoj no los? Yog mas Thoj Maiv Thoj no tus Facebook. Thoj Maiv Thoj los? Zoo nkauj kawg nkaus na, leej twg tsis tau muaj tus hlub no ces hu los rau nws tus npawb xov tooj li nws hais los ntawd na. Yeej kawg muaj xwb. Neb tso rau neb saib na, ces yog ntxiag xwb ntxim hlub tshaj plaws. Yog leej twg muaj siab tiag no hu los rau tus xov tooj los yog mus add hauv nws tus Facebook na. Ua tsaug na noob xav.